Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Esna Nalar ka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Berita keterubah. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg udah nerima dua pemuai basa ba Opis iya di Wisma Bapa Malaysia hari Satu. Penemuai basa keterubah iya nya ari Moro Architects and Planners Private Limited ti diuluka chairman iya Doktor Liu Thai Ker. Doktor Liu madah penemuai basa nya dikena sida meri penerang sereta berandauka beberapa bengkah isu bekaul atur sistem Autonomous Rail Transit, ART, lebih agi di mengeri Kuching. And actually the public transportation alignment must closely relate to land use. And therefore the two, I think, to give the best ridership for the convenience of the people, land use planning and the public transportation line should be closely together. In fact, given this kind of principle in Singapore, nowadays I was told about over 85% of people in Singapore travel by train or buses. Because I asked them why, they said because it's so convenient. And the reason it's convenient is because we closely relate urban planning and the train line and the bus line together. Iya bejaku minyak maya ditanya media udah penemuai basanya. Bala datai Direktor Moro Architects and Planners Private Limited, Lee Yuzuo, Kaban Gerempung Moro Kim Sion Hee, Direktor Serantau enggau Tuai Servis Penyanding Penemu Pengawa Berumah Bersepadu Doktor Annie Wu. Udahnya Premier Sarawak nerima penemuai basa ari Komiti Besai Regata Kuching Waterfront Festival 2023 ti diulu ke Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak Dato Sri Abdul Karim Rahman Hamzah. Dato Sri Abdul Karim madah festival 10 hari berunggu tu dekat dirichah ke enggau mayuh bengkah aktiviti serta penatai mensia mayuh. Sedikit sebanyak ia akan membantu menganjakkan industri pelancongan kita. Kerana kalau mereka datang, their wives, their family also come. So even though the paddlers are lebih kurang dekat nasi 2,000, kalau kita ikut jumlah mereka yang betul-betul datang, lebih daripada itu. Dan di antara International Dragon Boat dan Regatta, pengisiannya penuh. Macam tahun-tahun lepas, Sarawak Kitchen, penjualan craft, festival gendang, pemukul, antara lainnya lah. So we have got a lot of activities. Semua ni akan dijalankan di waterfront. Di waterfront, there will be a hive of activity pada masa itu dan saya percaya yang akan memberi keceriaan kepada penduduk Bandaraya Kuching dan juga Kelimpah harinya tujuh penemuai basanya megak dikena ngangau ke Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari berjadi ke festivalnya ke berengkah 27 Oktober nyentuk 5 November tu. Berdatai sapit-sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerintahan Sarawak, Datuk Sebastian Ting Chiu Yu, enggau Datuk Snowdan Lawan, Sekretari Mendam Upis Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerintah Datu Sherina Husaini, enggau Residen Sitak Kuching Noleha Sharif. Berita nangkan tu. Sarawak Adventure Challenge SAC edition ke-7 enggau Borneo Outdoor Festival BOF dekat ngericah ke Sitak Sematan berengkah hari 28 nyentuk 29 Oktober 2023. SAC dekat mantai ke program duathlon alai penyerta dipinta nembuk ke 50 kilometer mountain biking lalu ditangkan enggau 12 kilometer pengawak Belanda belabuh hari kem Belia Pueh kena 29 Oktober. Kelimpah harinya BOF dekat diatur 2 hari berungguk belabuh hari 28 nyentuk 29 Oktober. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerindang Sarawak Dato' Sri Abdul Karim Rahman Hamzah madah dua bengkah programnya dipelabak ke dekat diguluk 1,000 penyerta. And close to 600 has already registered for the two events. The Borneo Outdoor Festival will be mainly a local affair with hopefully around 100 Indonesian visitors from across the border. For the Sarawak Adventure Challenge, almost 300 have registered with approximately one-third of them coming from Singapore, from Brunei and from Indonesia. Ia berjakut minyak berau media rambau program SAC enggau BOF 2023 di Wisma Chinese Chambers hari Satu. Kelimparnya ia madah ke aktiviti khas dekat diatur untuk mensia mayuh ke datai ngagai festivalnya. There will be a camping area provided at Camp Belia Pueh for those wishing to camp and for those wishing to get active. There will be a sunset fun ride and run. The 5 kilometer run or the 15 kilometer. Fun Ride are leisure activities suitable for friends and family and will include a dinner and beach bonfire for those attending. Berita di bau. Kaban Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK dipinta mending ke jaku peransang maya ngaga pemutus. Sapit Menteri Pengangkut Sarawak ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Tasik Biru Dato Henry Harry Jinep madah, jaku peransang ke dipadah tau nyadi ke pelasar JKKK terus ngemansang ke genturung pendiau pegai sida. Iya jaku minyak berprogram Appreciation Kaban JKKK Kampung Tanjung Bowang di Heritage Wind Cave di Bau hari 6. Dato Henry mega madah palan komuniti ungkup aktiviti lumba enggau main deka digaga di kampungnya dengan Agensi Pengatur Pemansang Greater Kuching GKCDA. Berita di Engkelili, bisi tujuh buah Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK di Engkelili nerima geran projek Miat Menua Pesisir MRP rambau program Jelajah Madani di Selindung Ili hari Minggu. Pengawa nyuak ke geran RM100,000 nya dipenyadi ke Kaban Parlimen Lubok Antu Roy Angau Gingkoi ngagai JKKK Rumah Panjai Roland Selindung Ili, Rumah Panjai Alau enggau Rumah Kampung Melayu Engkelili. Kelimpahannya Rumah Panjai Mariam Merbom belak nerima cek MRP RM8,000, Rumah Panjai Jefferson Rimong Selindung nerima cek RM7,000, Rumah Panjai Bujak Merbom RM4,000, lalu Rumah Panjai Simon nerima cek MRP RM2,000. Program Jelajah Madani nya megak digulu sapit Menteri Berupis Menteri Besar Perkara Sabah Sarawak enggau Pengawal Khas Datuk Wilson Ugak Kumbong. Ba program kesebaka yang merik geran MRP sepenyampau RM15,000 ngagai JKKK, lalu RM5,000 ngagai Biro Induk Rumah Roland Selindung Ili. Berita di Lundu, Upis Kampung Sarawak JHS terus ransim jalai ke kimpin gadung di negeri itu. Adun Tanjung Datu Azizul Anwar Adenan madah pandemik COVID-19 udah ngubah gaya penghidup mensia mayuh di selampur dunia yang kaum Sarawak berperkara bekal pemesai reti genturung pendiau gadung baka taman rekreasi enggau rampak menua. Ku ia pengawak tu tau ngenegap ngerai rundiang enggau fizikal kelimpah ulih nyari palan eko dagang temuai kulih nyungkap penatai pemisi rakyat. Pihak megak kuya yang ngenatai ke jakut terima kasih ngagai JHS ti udah milih lunduk nyari palan endur ngatur Le Tour de Restoration LTDR 2.0 ti mandang ke pemasai reti pemuruan rampak menua baru pegai Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari lalu ulih nyadi Negeri Mansang Manggai 2030. Ia berjaku minyak buat program Le Tour de Restoration 2.0 kempen menghijaukan Sarawak rambau pengerami nyambut 60 tahun Sarawak Merdeka Sentex Lundu hari 6. Ngalih hagai berita di Bintangor. Tim main bol baru 20 tahun Sitak Serikai dekat terima prize nyawa oleh nyari champion pekit main bol Piala Tun Pehin Sri Taib Mahmud kerkat diatur berengkah hari 16 nyentuk 23 Oktober tu dibuka. Semayanya udah dipadah ke Kaban Parlimen Tanjung Manis Insinyur Yusuf Abdul Wahab maya bertemu enggau pemain enggau pengatur tim Serikai kena hari Minggu sebedau sidak berangkat ke muka. Banyak Insinyur Yusuf minta semua pemain terus ransing bermain serta besau pengambil kuliah terus mujur. Kelimpah harinya ia megak nyuak ke pemerik sepenyampau RM2,000 ngagai timnya dikena sidak sepemanjai pekit main bol. Nah kak tu dulu berutin ukas Iban lemai tu begulai nguakuis nenala berita ke sili agi tau dipedak nengah semua laman media ukas yang kau berportal ukas.sarawak.gov.my ngau ukas channel di YouTube. Dikena ngujung ke buletin ukas kita sama mendak video Vision Premier Sarawak 2030 Smart City Sarawak. Ukas #SaluranInformasiRakyat. Selamat lemai. Visi Premier 2030 Bandaraya Pintar Sarawak. Sarawak sedang membangunkan pelan induk bandar pintar bagi kawasan-kawasan bandar yang akan mengutamakan kemampanan alam sekitar di dalam proses urbanisasi. Pelan induk Bandar Pintar Kuching dibangunkan dengan mobiliti karbon rendah dan infrastruktur bandar pintar sebagai keutamaan yang penting di dalam pembangunan Ibu Negeri Sarawak pada masa hadapan. Dimulakan pada 2019 oleh Majlis Perbandaran Miri dan Sarawak Information System Sdn Berhad, Sains. Antara komponen-komponennya termasuklah papan tanda digital, bandar selamat dan taman selamat, perparitan pintar, bas pintar, trak pintar, aplikasi bandar pintar, Miri Cares, Pelancongan Miri, Electronic Local Authority 2, ELA 2 dan Pusat Kawalan. Bangunan-bangunan hijau yang mematuhi Indeks Bangunan Hijau GBI antara yang menyelah termasuk Universiti Teknologi Sarawak UTS di Sibu dan bangunan Dewan Bandaraya Miri. Pusat Operasi Bersepadu Sarawak SIOC merupakan komponen penting di dalam perancangan Bandar Pintar Sarawak dan saling boleh kendali serta ia adalah sebahagian dari inisiatif Kerajaan Sarawak dari visi Yang Amat Berhormat Datuk Tinggi Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari bin Tun Datuk Abang Haji Openg, Premier Sarawak. Penggunaan meter elektrik pintar yang dimulakan oleh Sarawak Energy untuk mempertingkat pengalaman pengguna dan membekalkan perkhidmatan bacaan bil yang tepat berdasarkan penggunaan masa sebenar. Pusat Kawalan Bersepadu adalah yang terkini di pusat lokasi untuk memberi arahan, koordinasi dan membuat keputusan di dalam menyokong respon insiden. Sarawak bakal menjadi contoh kepada negeri-negeri lain di Malaysia dengan perancangan Bandar Pintar. Visi Premier Sarawak Maju 2030.